Iba Bareta ng Ngunyan, DCGB Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Maray na udto mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Lunes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal. Honestong Ligaspeño padagos na nakakaresebi nin biyaya. Minimum health protocol sa Legazpi Public Market, dain ay papasunod. Pananambang sa mga militar kinundinar ni Alcalde Rosal. Opisina kan Penro Albay, balik na sa operasyon. Sa lado national, zero casualty puntirya sa bakuna kontra sa COVID-19. Mental health program dapat matutukan kan mga magurang. Pag-hack sa Facebook page kan DSWD, bigin bistigarana. Mga contact tracers, kukaanon giraray. Sa ibang nasyon, military base sa Nigeria, naagaw kan mga rebelde. Lado ning karawat, balibolista, may ibang klase nin talento. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Kinundinar ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City ang pananambang kan mga pigtutubo na miyembro kan New People's Army sa apat na miyembro kan Philippine Army kasuudma na nagresulta sa paggagadan tulong militar asin irido ansaro. Sigun kay Rosal, bako ini maray nagibo asin day dapat itolerar kan si Simon. Katakod kay ni ang panginayang kan alkalde sa iyang pinagigibong mga peace negotiation sa pagultanan kan mga rebelding grupo asin kan gobyerno. Kasabi kay ni nangapudan man siya sa mga residentes kan barangay pati na sa publiko na ipaabot sa mga otoridad an anuman na informasyon tanganing mapundo na ang mga arog kay ning biolensya. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Joy, iwas germs, iwas sakit. Kay puha na makipag-koordinar ang mga opisyal ng barangay sa mga otoridad, tanganing matapos na ang mga insurhensya sa saindang mga nasasakupan na barangay. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita, Chief of Police kan Legazpi City Police Station, na inian sa kasimbagan sa kahagadan kan mga kapitan sa siyudad, partikular na si Kapitan o Barangay Captain Crispin Butin kan Bangkiruhan, asin punong Barangay Hermias Leron kan Bariis, natabangan sinang matapos na ang siring na pangyayari. Katakod ini kan nangyaring ambush kan pigtutubodan ng mga miyembros kan Communist Terrorist Group sa apat na miyembro kan Philippine Army sa boundary kan duwang na unambita na barangay na nagresulta sa pagkagadan kan tulong miyembros asin pagkalugad kan sarong miyembro ka ini. Sa ngayong kooperasyon kan mga opisyales kan barangay asin kan publiko, tanganing malik kaya na maotro ang araw kaining pangyayari. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Posibleng dakol pang mga establishmento di negosyo sa Legazpi City ang magsara dalan sa pagkakalugi kausa kan COVID-19 pandemic. Sigun kay Sioni Calleja, pamayo kan Business Permit and Licensing Division kan LGU Legazpi, hababa ang numero kan mga tagsadiri ni negosyo na nagpapasiring sa senang opisina tanganing i-renew ang sa indang mga business permit. Dalan digdi, bako sana ekonomiya kan syudad ang apektaran, kundi pati naman ang mga empleyo dalan ta kun ang sarong negosyo magsarado, sigurado mawawaran ng trabaho ang mga empleyado kay ni. Sigun kay Calleja, dahil pasindangon niyan makakataon ng konkretong datos kung pera sa mga establishmento di negosyo ang posibleng magsara nin operasyon sa presenteng taon. Dalang tasangunyan, nagpapadagos pa man ang sendang itinataong periodo para sa business permit renewal.
Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Dahil dapat maghaadit ang publiko, partikular na ang mga ligaspenyo, sa luway-luway na nagpagdakol ka nagpo-positibo sa COVID-19. Sa pagkikipaghuron kan DCGB kay Alcalde Noel Rosal, nakan mga nakaaging aldaw, ang mga locally stranded individuals, asin mga authorized persons outside residence o apor na nagpositibo, ang mga ini nasa isolation area na. Pakihuron sa nakanalkalde sa mga ligaspenyo, maging sa mga nagdidigdi sa syudad na mahigpit na magsunod sa minimum health standard protocol, tanganing maibitaran ang paglakop kan COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indokan. MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Sobrang pasasalamat asin kaugma ni Felix Carillo, empleyado kan J2K Manpower and Allied Services na nakadestino sa LCC Mall na naguli ng 135,000 pesos na cash na nawalat kan tagisarira kini. Ini matapos na sunod-sunod na biyaya ang sayang naresibi dala sa sayang pagiging onesto. Kada kaaging aldaw siya, tinawan in Certificate of Commendation ni ang Probinsyano Party List Representative Alfred de los Santos kasabay man ang CAS. Enot kani siya tinawan man in Certificate of Commendation kan J2K Manpower and Allied Services sa rong bulan na libreng panira kan Nong Smith Shop, cash reward ni punong barangay Yolike kan barangay Pawa, Legazpi City, asin sa rong sakong bagas hali kay Vice Gobernador Grex Lagman. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Balik sa operasyon asin transaksyon sa Albay Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO sa Legazpi City. Ini matapos na ang ginibong disinfection sa nasabing opisina kanakaaging semana dahil tamay empleyado ini na nagpositibo sa COVID-19. Sa avisong ipinaluwas ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City, nagsasabi na ang nasabing opisina kinakaipuhan ng makabuelta ang transaksyon para makataunan ng serbisyo sa publiko. Iba pa detalles kan Bareta. Pag malasakit sa lugar ang naginikanan, ining kamautan kan Salceda Cares program ni Albay 2D Congressman Joey Salceda sa Pulangi Albay na iyo ang kinamundagan niya. Maski nga ni siya representante na kan segundo distrito kan Albay alagad, siya dati man na representante kan tercer distrito kan Albay kun kaya sobraan sa iyang pagmamalasakit sa Pulangi. Ang siring na bagay nangyari, dalanta si Salceda nagpadara manggirare ng mga ayuda para matawan ang mga residentes kan mga barangay na naapektaran ng marahay kan COVID-19 pandemic pati na ang sunod-sunod na bagyo. Si Salceda man ang pagyanot na sa slogan na one town, one people, one Pulangi na sagod ngunyan mantinidong ipinapasunod. Makulog ng marhayan payo, bangs, asin bagang ni Legazpi City Public Market Administrator Julius Del Rosario. Delanta talagang mga matagasmanan payo kan mga tawong minalaog sa saudan, darakan da ipagsunod sa tamang minimum health protocols kontra sa COVID-19. Ini sa ibongan padago sa pangapoda na dapat pirming gamiton ng face mask o face shield asin obserbaranin marhay ang social distancing. Siyang sinabi, napaas na lamang siya sa pagparumdom alagad, day talaga nahahali ang mga pasaway. Apisar na ang face shield sa angog na kabugtak o rumol-umol man sa saudan kun kaya dahil nasusunod ang social distancing. Iyan ang primerong gabtang kan mga Bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Lemes na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex Markets yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Plemex.
Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higit pa ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo. May karamay kang di mang iiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskatan paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Takot ka ba dahil sa COVID-19? Nag-aalanganing lumabas at magtrabaho dahil sa posibleng panganib? Huwag mag-alala kapag makakasunod ka sa health protocols at dinagdagan pa ng pag-inom ng Doc F Fulvic Big. Safe ka na! Doc F Fulvic Big. Doc F Fulvic Big. Food for the cell. Anti-hypertension. Anti-diabetes. Antiviral. Food supplement. Doc F Fulvic Minerals B. Doc F Fulvic Big. Subok na sa nakalipas na 13 taon. Available sa Shopee, Lazada at sa The Big C Card. Mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Cash on delivery. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito.
Detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Punteriya kan gobyerno lokal o kan gobyerno nasyonal na makamit ang zero casualty in kaso po unana kan gobyerno ang distribusyon in bakuna kontra sa COVID-19. Inan siniguro ni National Action Plan Against COVID-19 Chief Implementer asin Vaccine Czar Carlito Galvez matapos sabiyon kini na mas magiging maingat sinda sa pagpili nin gagamiton nindang brand nin bakuna sa publiko. Ginibo ni Galvez ang pahayag bilang reaksyon sa informasyon na may 23 na senior citizens ang nagadan sa Norway matapos matudukan nin bakuna ali sa Pfizer-BioNTech. Idinugang pa man niya na kaya sinda nagbilog nin task group na kinabibilangan nin mga eksperto sa bakuna tanganing matabangan ang gobyerno sa pagpili nin babakalon na bakuna. Hinagad kan Department of Health sa mga magurang na magkaigwanin quality time sa sinang mga aki para maprotehiran ang sinang mental health ngunya na panahonin pandemya. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, na importanteng matudukan ang mga aki ngunya na pandemya dahil mas arabton ini kaysa sa mga magurang. Dapat na ipasabot kan mga magurang sa sila mga aki kung ngata kay puhanindang magtinir sa laog kan harong pero sa schoolworks dapat tawan manin mga dapat tawan kan mga magurang ang sila mga aki ninibang fun activities. Mientras tanto, ang mga target vaccine beneficiary na masayumas sa vaccination drive kan gobyerno kontra sa COVID-19 halion sa priority list. Sinabi ni Gobernador Dakila Kua kan Quirino, pamayo kan Union of Local Authorities of the Philippines o ULAP, na ang mga local government units nagkakaigwana ni lockdown na maging final ang priority list kan mga target beneficiaries o recipient. Sayang sinabi na kaipuan ninda maisiyan kung ang sarong persona gustong magpabakuna o daing. Idinugang pa man niya na dapat mapili o malinig ang listahan kan mga babakunahan tanganing daing magkaigwan nin problema dispes. Good news! Ibabalik na kan Department of the Interior and Local Government ang serbisyo kan mga contact tracers alagad 15,000 sanaan i-rehire as sinini sa laog sana nin anum na bulan. Naghagad man ni pagsabot si DILG Undersecretary as in spokesperson Jonathan Malaya kung nata bako gabos ka nainot na 50,000 na contact tracers ang maibabalik dahil limitado sana ang budget sa hiring ngunya na taon. Gagamiton kan DILG ang 1.4 bilyon pesos gikan sa unreleased balance sa RA 11519 o extension validity kan appropriation sa bayanihan to recover as one act. Idudugang ini sa 500 milyon pesos na alokasyon sa hiring kan city sa irarom kan 2021 General Appropriations Act. Katakod ka ini, ipinagodan kan DILG sa ina mga field offices sa mga lokal na gobyerno na magkondukta nin assessment sa naging performance kan mga nainot ng kinuang contact tracers para maraman kung si Isay ang nagpahiling nin toltol asin marhay na pagtao nin importansya sa indang trabaho. Mientras tanto, sinabi ni House Committee on Social Services Chair Congressman Alfred Vargas na ang mga local government units dapat magtutok sa pag-validate sa listahan kan mga makikinabang sa bakuna kontra sa COVID-19 kaysa magbugtak nin pre-registration website. Ini matapos na siya ang manotoran na may mga LGU na nagbugtak pa nin pre-registration website para sa mga gustong magpatudok nin bakuna kung mag-abot na ini sa nasyon. Sa sinabi na mantang maray man ang lakdang kan mga LGU alagad, igwanin pangangaipo na kunata at kaipuan pang magkaigwanin pre-registration website imbes na i-validate na sana ang listahan. Siniguro ni
Cabinet Secretary Carlo Nograles sa publiko na maigot na pigaadalan kan gobyerno ang mga COVID-19 vaccines para masiguro na ligtas sin epektibo ini bago gibuhon ang immunization program. Sigun kay Nograles, gagamiton kan gobyerno ang regulasyon kan ibang mga nasyon sa pag-aadal kan gabos na bakuna. Bago nag-agi ang bakuna sa Food and Drug Administration, pag-aadalan ininin marhay kan mga eksperto. Pig requirement kan FDA sa mga pharmaceutical companies na magsumiter nin emergency authorization o emergency use authorization o EUA gikan sa ibang nasyon. Pag na-issuehan na nin EUA, maigot sindang babantayan kan gobyerno sa pagikan adverse effects following immunization committee para masiguro na ligtas sa sinepektibo. Sa Pilipinas, kapag-issue na nin EUA sa Pfizer asin AstraZeneca, mientras na ang Sinovac asin Gamaleya nag-apply pa para sa EUA. Sinabi ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino na ang gabos ng mga barangay na handa o naghanda ng listahan kan mga residentes na tatauan ng prioridad na makaresibin ng bakuna kontra sa COVID-19. Sa sinabi na ang mga gobyerno lokal mahalat din orden halin sa gobyerno nasyonal mananaw sa pagbabakuna. Idinugang pa ni Dino na dapat maisiyan kung sa resign na mga residentes kan barangay ang dapat mabakunahan asin matauan ng prioridad. Sa ibong lado, ang tatauan ng prioridad iyo ang mga frontliners asin mga senior citizens. Isusumitir kan Philippine Red Cross sa Department of Health ang resulta kan sa idang pilot COVID-19 saliva test ngunya na aldaw Enero 18, 2021. Inan sinabi ni Dr. Pauline Ubial, Director kan PRC Molecular Laboratories, matapos makakuaan sa inang opisina nin sanribong sample sa nasabing test, magigirumduman na kan Oktubre ka nakaaging taon pa sa nanapuunan ang nasabing test, alaga da ini inaprobaran kan DOH. Sigun pa kay Ubial, kung maaprobaran ang COVID-19 saliva test, makakabarato ang publiko kumpara sa RT-PCR test na nagkakantidad sa 9,500 pesos sa 2,000 pesos. Ngayon rastando hinagad ni Senate Minority Leader Franklin Relon sa Senado na magkaiguan nin mas dakulpang pagdangog dalanta kadakol pa ang mga malabog na detalyes sa vaccination plan kan gobyerno kontra sa COVID-19. Sa sinabi na dapat preliminary nga una asin bako final ang report ni susumitir kan Senate Committee of the Whole sa plenaryo matapos magkaiguan nin duwang pagdangog sa vaccination plan kan gobyerno. Idinugang pa ni Relon na kadakol nakaputan ang nagruluwas kaysa sa kasimbagan sa duwang aldaw na pagdangog. Sinabi niya na bako pamalinaw asin daay pang kasimbagan ang issue sa presyo kan bakuna kung saan mabakal, delivery schedule asin logistical support plan. Sa pagpapadagos kan mga Bareta, grabe ang kaugmahan kan mga residente kan Pandacan, Manila sa selebrasyon kan kafiestan kan sa indang patron na si Senyor Santo Niño. Ini matapos sa ibuktak para mientras kan simbahan ang opisyal na imahen kan Santo Niño matapos ng patnumpos sa nangyaring sulo sa simbahan kan nakaaging taon. Sigun sa manihamiento kan Santo Niño de Pandacan Parish, enot na sinanlian asin binasbasan ang imahen sa Manila Cathedral kung saan binugtakman sa daghan kaini ang pinaso ning guramoy kan orihinal na imahe na grabeng nadanyaran kan kasulo. Napag-araman nagibo ang nasabing imahe sa pidaso ning kahoy na hali sa kombento kan simbahan na naisalbara sa kakusugan kan sulo o kasulo bilang recuerdo kan mga taga-Pandacan sa makaturitristing nangyari sa sindang simbahan. Mantang uminabot sa 300 na deboto sana ang tinugutan na makalaw sa simbahan bilang pagsunod sa direktiba kan gobyerno kontra COVID-19. Mientras tanto, sinugo ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Gilbert Gapay ang mga tropas kan gobyerno na runuto na ang natatadang fersa kan New People's Army bago matapos ang presenting taon. Ini matapos sabihon na dakula na ang nabawas sa mga miyembro kan mga rebelding grupo kariba na ang Abu Sayyaf Group asin Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Sa sinabi na oportunidad na ini lalo na nagluluya na ang forsa kan mga rebelde dalan sa pinakusog na operasyon asin sunod-sunod na pagsuko kan mga opisyales asin mga miyembros kaning. Idinugang panigapay na nasa 54 na sana ang ibang guerrilla front asin siyam na regional armed group kung kaya madali na ang mga ini na marumpag.
Sinaliwanakan Department of Interior and Local Government as in Pitmaster Foundation ang sa inang kasunduan para darahon ang libreng dialysis sa mga rarayong lugar sa nasyon. Sigun kay Pitmaster Executive Director, Attorney Caroline Cruz, na parte inikan sa indang social responsibility as in salit na ambag sa gobyerno na makapaghatod ng serbisyong medikal sa mga Pinoy. Sa lado kan DILG, nagpapasalamat naman sa Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino sa Pitmaster dahil sa tabang kaini sa mga nagtitiwas na Pilipino na pigado o na dedifisila na makakuan ng dialysis services apera sa kakapusan ng mga pasilidad sa pagdialysis. Sinabi ni Dino na mahalon man ang gastos para digdi as hindi ipikakaya kan dakol na Pilipino. Sinabi niyang sa irarom kan kasunduan, irekomendar kan mga lokal na gobyerno na magpadialysis mga mapadialysis na magduman sa mga ititindog na pasilidad kan gobyerno kapartner an Pitmaster Foundation. Bareta hali sa ibang nasyon. Nalaog as inaagaw kan mga pigtutubudan na rebelde ang sarong military base sa northeast Nigeria. Sigun sa informasyon, napiritan na magharali sa lugar ang mga residentes asin mga soldados matapos sakyadaon kan sarong armadong grupo ang sendang kampo sa Borno State. Sinabing dai nakapalag ang mga militar sa mga rebelding may mga daradarang machine gun kan laogon ninda ang banwaan kan Marte. Tulos man na inako kan Islamic State of Iraq and Syria o ISIS ang nasabing pag-atake. Sa lado ng sports, bako sa napasiksihan ng lawas asin pagrapado din bola, kundi pati sa musika, palaban man si Philippine Superliga star Tyler Marie Calimao kan F2 Logistics Cargo Movers. Ipinailing kan 25 anyos asin 6 to outside hitter na si Cali ang sayang abilidad. Nasiring sa one-woman band, siring sa sabay-sabay na pagtugtog ng ukulele, pagsipa sa beatbox asin pagkanta. Nasa bakasyon pa sa Hawaii si Cali matang daipaman ng kawat sa Pilipinas. Breakthrough! Lightcam anapod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bago nindang invention na kamera na magagamit ng sekreto para sa seguridad kan mga residensya. Sinreparo ini dahil ang kamera nakakabit sa bumbilya. Mailing ang video image sa smartphone sa paagi ng internet. Maski hain ka man sa mundo sa paagi ng Wi-Fi network. Pwedeng i-adjust ang kamera paitaas o paibaba. Sharing man pwede ining paterrikon. May naka-install na micro SD card para sa recorded video images. Istorya na iba! Literal na nag-uraning kwarta asin mga bulawan sa sarong komunidad sa probinsya kan Udon, Sunny, Thailand. Matapos mag-arkilaan sarong misis nin grupo nin paragliders para magsabwag ning kwarta asin bulawan na alahas gikan sa kalangitan. Ang misis na midbida na si Suwanli Panyasay. Ginibo niya ang pagmudbod o pagbubudbod nin biyaya sa mga kataraning matapos siyang manggana sa loto. Ipigtagbo niya ang pagpapaura ng kwarta asin alaha sa selebrasyon mismo kansayang ika-48 anyos na kumpleanyo. Sarong para motor plates ang sayang inarkila para magsabwag ng 30 bulawan na kulintas sa sin kwarta na nagkakantidad ng 300,000 baht o 479,000 pesos. 200 katawa ang imbitado niya sa sayang birthday celebration. Pero dahil naglakop tulo sa sayang lugar na mananao siya nin balato, uminabot nin sobra sa 1,000 anagabang, kaya biyaya gikan sa kalangitan. Sinabi ni Payunyasay na naisipan niyang gibuhon ini tanganing ihira sa ibang tao ang kaugmahan na sayang nakamtan, pon kan maresibi niya ang 90 milyon na baht o sobra sa 143 milyon pesos na jackpot prize sa loto. Flashback! Enero 8 o 18 kan 1737 kan pirmahan ang Treaty of Peace sa pagultanan ni the Governor General Valdez Tamon asin Alimuddin ang Sultan kan Sulu na pigrepresentar sa Manila ni Dato Mohammed Ismail asin Dato Jafar
5 artikulo ang laog kan kasunduan sharing sa preservation kan permanenteng katrangkiluhan entre kan duang estado pagtaonin alliance as in mutual aid contract o kontra sa anuman na dayuan na kalaban, free trade sa pagultanan kan duang estado asin kadakol pangiba. Yan mga tugang ang detalles kan mga barata ngunyan na pagkaudto. Sa pag-aaral ni Angel Mostasa asin Mardela sa Newsbase, Malsen Madrid asin June Napolis sa lado technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Planex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 12:37. An oras hatod sa Indokang. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B Complex everyday. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Planex Forte. Planex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, marina, intra na sa Escaramuza.